Simbwa mishoka la kapya kapa le katero kula mlanyo kwa chasa kwenza kachindombe. Ka mwane tinuwe ubyebe. Ukapotela chikandi kapumu mwena mbuyi. Ditro wa musambu mutu wajikangala. Emani chikandi mutu kaibo. Mishoka la kwamba ne. Makaya katu atamashimu. Mwana mulela katu atamashani. Suki itu yasa ya chinampala. Kaji mwimbila shefu okwetu. Emani chikandi mutu kaibowa. Mwana watatu kazaji kapumbe. Chibi kufu wa bena mbuyi. Mwana wa mamu mpangula wa mwamba. Kadi shefu emani chikandi. Shefu abako mukuna bena mbuyi. Makaya katu atamashimwe iye. Makaya katu atamashimwe. Makaya katu atamashimwe. Mwana mwana katu atamashimwe. Mwana mwana katu atamashimwe. Yonele mwawe. Yemani wabila mwe. Makaya katu atamashimwe iye. Makaya katu atamashimwe. Chikani amanetu mwata moyo webe. Mwana waka kumbe atu moyo webe. Mafuna kaba mujade balala kumuja. Batu bakobwe. Kuma imino mbye gitokera tuga. Kati kwa kino ino kuto. Mujina babe. Yede. Abete kachani na kulele. Nenzele yengi. Mwana waka kumbe atu moyo webe. Mushila kwase. Emani lombo la batwe. Chikani wetu bani webe. Natu mwibi webe. Na mbatu bosa bosimba tuwebe. Wapa mulatu moyo webe. Mashukudu wambila malwe. Mali mafuma kujudwe. Memu kujiri jipapa mwata umanye. Nashamu kubasha muponi mwata umanye. Musangi nabu mujila mwata mukubasha kambele umanye. Umoyi wajikenga mwata mwina janjuwa kadonani kwa nyew. Wapa mule. Wapa mule kwelu meji bwajinanga jebe. Jinanga neji kufishi wapa mule. Abadu yudasa musama nenda muja nende. Wakatungule yesu alumwata kwa mishiku yende. Yodele mwamwene. Funya jinumu mwasi na mutoni. Shikani mafuna mwata kapa mujeje. Wapa unakulasha mwata udi mwana abalume. Wata kulasha mumikono. Nene bashika bena mwogo bakisha kunshia. Bajana nana bosa bamba jenda chana na chikani. Mwana waka bumbe atutatu kati wete. Kaya ule watu mokwijira bya mpanda shira. Wangu waka panda shira yebe. Mama ni mugomo kuna mwena muye. Tatu wangu ni mungo bisele. Loto la salala ni mungo. Panda shile tukati kwenda wetu. Bravo yewe. Afuna kapa mudiadia. Kadi wangu wakwebe kutambe kwa. Batu wakobwe. Kuma yuneno mbyengaji. Tokila wetu yunele mawani. Wapa mula wambila mwe. Emane wambila mwe. Chikari uri muyimukulu. Muyimukulu waka yaya mabaka. Emane watu bayaya wata abane babakashe. Mubasha jibako utu wolo machibele. Mabele chibele wata chikale chabele cha mwena nyama. Tatu waku sasa ni kubende. Abina yubu ya wakajase sasa ni mutu kubwe. Ole mani wari mutu yosu mwikale ni mwakale kwende. Mwani wako chingu ni mwambe. Wakuza wuni misebu. Emani watu kati kwete. Kaya ule matumba kwenjile bibi. Shikari udinga ni wange ni bungu. Wawakabeshana ni batu baka selena ye. Kusuba mashiri mwata kula butoni mioto. Luwakushana ratu shikandi atukurubeshi mukobwe. Kadete tunga yetu mwata toku banga na betu kuloni malo chikani. Ebani malo kulona malo seku mwana makobo. Shikani gati kuwabila bani makobo wakabuma. Wadawichi banda
sanga wakala kumoto tono kumucho mutochi kulone malo mwato kulona malo seku mwana kumogobo dokana abaku mokufira na shache tutusugwe abetu dai kufira mwata ni mutusugu chikobo wapawule chikadi wapawula tera muna kujina mwe ekela muto mwata ngaje kusenga mwino kwende mbona bayaya lwasaba mwata gabena bakuteme bela jira bayaya ngabena kwina boy amlate rasibirobe mukaji wa muntu mwata mwikala ko mwende mukaji wa chefo diko sanja kwenda mushimwe ya mama kwela meje kubu kwenda chikadi maniga yawo kwela bodu kwende maniga yawo kwela bodu kwende watu wa umwamuleshi wa batumi babashima batu bali muko mudu mwenda mbuyi ukulu vumba besele lote lwasala ni muvumu baba to bilaye mbuyi mukulu mukulu nyoka yaya mabaka chikanye ayibo we ayaye mabaka simbana mabaka chikanye mubiji muni mwata batu wishe byende tete yaba tukana wanya chemudanga ndimushilange ndimushilango ko mukwene kabe yongwe baya mushibana ko to baje ko chingane waje le fondateur de yibaka de shebela mwana nyba abajaga de mama de mwata ko shala dumzele daulele sambu kwena naye amaye ulele baka tuatamba shimwe iye Bagaya tuatamba shimwe Emani chikaji mutu kaibowa mwana wa kazaji kabumba baba ni ngani kujambula byanyi mwana wa mamu mpangula chebe chochechi nibili emani chikanye mulu na wapalonda bonse mwayo webe chibi kufu wabe na muye muyaka jase wakwa chiungani mwaza tumbe mulu na wa senateri ngalano Joseph Bakake kujibala zolo kaji mikolo kaji mulanda honorable ene mikolo ya zaru sebana baba kashi Simo mulamba mputu lakala ngani kuna ambila malo mulamba zambi tomula kubaya ngani kuna ambila nungwe kaji mulanda wa chikanye sumwana wa pangule honorable Jalome Bakalumba chibi kufu wabe na muye kaji mulanda wa excellence muyanyi waka jasa baba Crispe Mukengi wobukasa kujibala zolo kaji mikolo gouverneur wakwetu ene mikolo ya zaru sebana baba kashi mulanda wa honorable Denis Kambai chwanyi kufu wawe kakula wabe cheno chochechi bene usinyi mundu mugole asemoka sepula kwela ejikonyi wakala bana mwagweza maru bakala ejikonyi wachisuku kubalaje mawasa mukabilamba abakonfuya yale bakabi mana mwishi mwamichi mbega bamubenda baba kwatamwa kabungu mwana mwanisha kwa kujangu sabu asemoka sepula kwela yale ukawena ne muno mukonyanyi shefu chilupula nikatanga meshi wali wana ne kutuwa musabu muchigombye Angele ndaye mutoke wakakwenda mwitu chikaje mukulu abange umbo muchikabwe kumulaba wana kabuba wabena muyi asemoka sepula kwela datu wanyi muyi mukulu Colonel John Lumbala lakala kutumena bugole washiwalone kuchimulenga lakalabe wakane bwana kwipa munda secrétaire wa kusamu wa mumayi kwimpe mbukula lakuna Chibeton chef de l'état omayi minunda kadito kalatoke asemoka sepula kwela Igwe Bosse lakala ino ambile mbwole bugobo kankuwa ba sénateur ngala mulume nabili mali wakaza chikanye honorable sénateur Chisekeji wakala bana mwagweza malu totu lelu bana bakabi bana bana bakupenda wabashanga chikwanga ne wa mutalenge président Mardoché Waka Waka chibiku bulobe na nguye président Mardoché Sele emanilo azikweto chikanyilo azikweto Jésus wa Grand Kasai kuti bana bashate mayenga maître Francis Kwamba kabamba yiga majonde kwali kubyabyenga chimbwana nuwe emaniwa babe chef Moïla Trésor chikanyilo azikweto chenu chochechi biku
mwana bakasale Albert Ngolela Oloboro mwana pamula wibwa bakaye pamula pamula wa mame Carlos Kabasu meri wanyi mulaji wa mwanende Marcel Mwanai hauma muwakalela bwolo Patrick Katamwa ya tikani bena bomukakala baba weta baro yabileye Eva Tumba nati basile bakasale makwenjila kwete Nevese tikanya babe wabujana nganje kunamile kukwete yakwete mukwantombolo boya wamukalela kanyi yakwete chanda kangu shanja chibobwe Timbe lele nzambiwa Twimbile mukwa mukuna mwena mbuyi Emmanuel shefu wakunza bane kubende Mwana waku makola akashabanyika Wakwachimu mune mwamba Mbuyi mukulu waka yaya mabaka Emmanuel shefu baya mabaka mbana babakashi Bamuve kiboko ujinga chibelu Emmanuel chef chibeli chikali cha mwena nyama Ujilumba yendu wa Terezi bilo Mubula lwe Emmanuel chef kabatuba mwasambale Mukwa mukuna nuvang mwaba wakulala Honorable Kamise Lukilo Akwanta Mwakabongo Uli mwikalanga nentande wankuba Esther Ndaya Matumvula uloka kubanyi Mukashimuni wakwetu Munkachumwa muchi Tandu utuwa jila mabande Shabande Mwana wakazaji ni pangula Karash Jiriba Pangula mfu wa chilundu mwashila mutani Wakwa luko muni ngondu mayenga Chimuji Kaludi le vrai chauffeur Kazadi chibiku fa wabe namboy Trésor Mputu Bingu wakafisha njade kwa Serge Kasanda Teleja kujile kwa munkanku wabachanda Au mbazi wa mishokalala Maseba wachilo kumeme kubigile ku Manishe fakwe Chitapa Chamalondo Egle Andre kuile teleja uwe kujile kwe Manajeri wa Emmanuel kuchisensi Twai mishokalala nyama kumiko Jimbe lelele Katenda kakantolantola Emanyishe fudi kakasuka kapamba Bajimani bijumu wetu le manager Dikatapatapa panshi kamwana mwana mianda changa kumwedi musungu wa mwana nende mapo bijumu wetu tente Limba kasalushe chondo mtata yaba Twendu wacho besha ingele mwajengu ya popo Aye bawai chefe awai Mani wetu katuya yere Chikaji atumai wewe Tatu wako mwoki mabeno kwenwe Nakutomena mwata mwakaji bakusasa kwenwe Ufuna kapa mujeje Udola kumude mwata batu bukumu Etu saka bia ni kuwado kumu Uchikaji waka buba mwata wenze Kuchama mwata katuwani muto Kwiri wa batu ngime Kadi waka buba mwata huo Mula batu ngime kuchikaba Mutuma kwa chinsase Batu beza malu abo Kagabari mwata mwakaji kusako ebo Abatu bokidi wa batu ngime kuchikabe Chikaji atu mwata katigwe na kwete Amila yefuna chirulu mwata Mwasili mtane Uchifa mwana wa kwa milani Chikaji amani Mubula luka batu wa mwasambale Watama mukoka mutambe ditunge Ditunga ditungotek Tai Agata idasi ya yawe Ini Ala sasagana Uma sasagana Ala sasagana Sarabu mudesh Rasaba mudesh sasagana Uma sasagana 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 Ayo vibwile Nakwa wadu masasagana Mwambwe Awudase masasagana Se Ala dosagana Sasagana Sasagana Uma sasagana Oku sasagana Sasagana Tiya Ala sasagana Uma sasagana Uma sasagana Oku sasagana Sasagana Ala sasagana Uma sasagana Uma sasagana Oku sasagana